i khuapite a kembit ding le i khuapite sungah a om van le nate, inn le lote, zatote, sangte, biakinnte tungtawn inah i lamsa, i neihsa Zomi mihaute hi ta leh gamdang pan inah sum le pai neite inah i khak Tedim khuapi, Tonzang khuapi cihte a kipan khuadang inn tamna a tuamtuamte ah zong tuni ciang dong inah gamdang pana omte inah inn hoih lo hoih a lamte uh i gam i lei ah i kepbit zawh nading, patau dipkua inah i om loh nading inah i Zogam Charter tungtawn inah tuni inah i Zogam galkap ahi, i minam galkap ahi ZRA EC in tu laitak inah a maban a zop laitak hi cih zong tuni inah a kizasak, a good news inah a ki-update suak hang. Tu laitak inah i ZNV khop member zong ong lut kibehlap ahih manin Pasian inah i gam i lei dinmun online social media tungah mimal i deihna, mimal i gen thute tawh i gam i lei a kimakaih thei ding hi lo ahih manin a gui a sem ding le zumvai laivaite a manawk ding, a madawk ding inah tuni inah i ZPCC Zomi Political Coordination Council ong kilamkhia in tua tungtawn inah tuni inah i Zogam Charter tangtun nading inah a kalsuan i hih mah bangin hih Malaysia ah 2019 inah khawmpi i bawl a khatveina Zomite kilungtuakin, Zomite ki-itin, kipumkhatin Zogam Charter letmat thuh in hih bangin kalsuan ni ei ci inah thukhun cihte, bylaw cihte i minam sungah i kimakaih theih nading inah a hampite i neih mah bang inah tuate tungtawnin a kimakai, a kalsuan tuate mah siksan inah tuni dong inah a kalsuan i hihnate mipite na i theih ding kisam hi. Ki-itna, kipumkhatnate om theih nading inah i Zogam Charter, i Zogam thutangkote tuni inah a siksan le tua thute mah a tangko mipite tungah a gen a kihilh hi hang. Online tungah ahi zong inah i social, i page tungtawn inah zong i kimakaih zia le i gam i lei i tup zia, Zomite i lunggulhna tawh i kalsuan ziate tua tungah kiciantakin om ding ahih manin tuni inah ZPCC dinmun le ZRA EC dinmunte tuni inah a thei nai lo i mipih sapih sungah Zomite in a diak inah bang sem hiam? Hih makai mate ZPCC na cih uh bang dinmun ah om hiam cih zong i zpcc.net i website tungtawn inah zong research kibawl thei ding hi. Ei pen, ei Zomite pen mimal i thugen, mimal muhna te khawng tawh khat veivei a kimakaih ahih kei leh tua tungtawn a i lungsim khawng a hei thei dinmun ah a kiom laitak ahih manin tuni inah i dinmun pen tuni inah i ZPCC le Zogam Charter dinmun ah ZRA EC kalsuannate ah tu laitak inah i Zogam galkap ZRA Eastern Command ahi zong inah tuni inah Pasian thupha hong piaksak in, mipite panpihna tawh an nek tui dawn zong a khasim inah ZPCC Finance Department inah haksa ta le ip sungte sawkkhia inah a na khak den uh ahih man inah tuni ciang dong i khuapite a kembit ding le a dahna patauh dipkuatnate om loh nading inah, inn le lote kangmei a suah loh nading inah a vengbit i Zogam Charter tungtawnin hih Zogam Charter inah Malaysia Kuala Lumpur khawmpi ah picing taka hong kilamkhia i makaite, i mipil i misiamte kituah khawm inah a pai thei khempeuh inah nuam taka thukim taka thupha pia a nei uh ahih mah bang inah lawhcing tak inah tuni ciang dong i gamah na kisem thei hi. Tua ahih man inah ZNV khop hong lut nai lote inah tu laitak inah i lut zawh semsem nading le i panpih zawh semsem nading, tu laitak inah Zomite i maban tu laitak ZPCC le ZRA EC kalsuanna in zing ciangah a gah lawh ding cih pah zong hi khin lo a, a gah zing ciangah lo kei ni cih theih zong om tuan lo hi. Tua ahih manin a gah i lawh theih nading inah tuni inah mipite in panpih dih hiang. I kim i pam ah thautawi dangte Zogam leitangah bang hang inah hong om thei hiam, bang hang inah i gam i leitangah na sem thei hiam i cih ciang inah a sum neih man uh hi lel hi. Tua ahih manin a sum neih man le SAC tawh a kipawl man uh a i gam i leitang thuneihnate a ngah theih nading uh a ei lamah na hong sem hi zaw hi. A beisa thute i et ciang inah CNA bang, bang hanga thu nei thei mate, bang hanga SAC tawh kikap loin thautawi inah zum hong thei cih pen a kua kipawl hiam mate. Tu hun ciang inah lai-at thei hi ta leh thu theite inah i online social media tawh i muh ciang inah thu tampi tak kimu thei hi. Tua ahih man inah i galkapte zong tu laitak inah i Zogam Charter bulphuh in Zogam Charter tungtawn inah khuakim ah ahi zong inah khua khat khit khua khat tu laitak inah kitangsapnate mipi tungah a huh ding le mipite haksatna ahi zong inah mipite in bangci bang inah mate, minam galkapte tawh na sem ding a, i galte kiangah bangci bang inah hih i gam i leitangah thusim lasimte khong om hiam, kipawl hiam cihte khong tuni inah i Zogam Charter tungtawn inah gamvan inah Zomi galkap ZRA Eastern Command pen khualzin kawikawi hi. Tua ahih manin ki-it ni, kipumkhat ni. I minam UN tawh a leng gamdang, a leng gambel mi khempeuh pen UN leitung gam thukhun upadi tawh kituak in ah minam khat i hihna, i pau i ham i ngeinate a kembit ding in ah thukhun a om mah bangin ah human right tawh kizui in ah ei Zomite zong i gamah tua bangin ah i dinmunte a om theih nadingin tuni in ah hih i minam makaipi ahi Zogam kallak kivaipuak zia ah ma hong la ahi ZPCC, Zogam kumpi ZPCC le ZRA EC ahi zongin ah hih department 14te sungah tu laitakin ah a thupi lo khat zong om lo. Women Department ahi zongin ah numei kipawl Zomi, numei na, Zomi minam nasem numei kipawlna, mate Women Department, tua ciangin ah Federal Affair, tua ciangin ah Information and Media cihte, Finance Department cihte, i Zogam Charter tungtawn in ah kisim thei ding a, tuate i gamah a picin theih nading, tu laitakin ah makaite nasepnate a lawhcin theih nadingin ah online ah kikoko loin i sumte tawh ma pangkhawm in ah thasan dih hiang. Tua ahih manin ah i ki-it ding, i kipumkhat ding bek hi. Ukna, thuneihna, kituhna hangin ah Zomite kimuhdah nading khat zong om peuhmah lo a, ukna thuneite kituhna hangin ah ei namneute kibuai nadingin ah bang hangin ah en i bang ngaihsun kha ding hiam? Zomite, i makai masate, i minam makai masate tupna in federal democracy mipite suahtak nading mah a bulphuh ahih manin a luangkham in ah na a sem mawk hi. Tua ahih manin ah hihte i ngah pah loh hang tuni a i tup i sawmna a tuamtuam singnuai mi thautawite in zong kikap ding, kido dingin ah ukna thuneihna bei dingin a piang pah ding bangin ah ki-ukna i gam kikhel nading i ngaihsut hangin ah a nungzui mah na om ding hi, a deih mah na om ding, a deih loh mah na om ding hi. Ahi zong i gam i lei a zan dikdek khit ciangin ah, i mi i sate a sihmang khit dikdek ciangin ah tua pen piang pah diam cih i ngaihsut phot ding kisam hi. Gamdangah tua banga vui le tang tawh sihna manna a omsate i et ciangin ah a kum 20, a kum 30 mah kai veve hi. Tua ahih manin tua zong lang le langah kidona mah a bei thei lo dinmun ahih manin tuni in ah ei Zomite in zong tua bang dinmunah i om sangin ah Zogam Charter sungah Zogam kizawng lua, Zomite haksatna tam lua, i inn i lote a masa in ah kembitin, i khuapite zunin, a beisa in ah i genzel mah bangin ah Pasian nasemte kipawlna GZA bangin ah mihau khempeuh in ah Tedim bangah ta inn khat ta lam ding cih zah dongah Tedim khuapi a zun nuam ah i makaite, i siate, i biakna siate bangin ah a na gel uh hi a, tuni in ah tua mah bangin ah i Zogam Charter in ah a omsate a sia dingin ngaihsun lo in ah a omsate a puah ding, a zun dingin i Zogam Charter tungtawn in ah a kalsuan le nasem i hih manin ah tuni in i galkapte zong no ei mipite i hanciamna tawh haksa ta le luangkham in ah mate i khuapite zunin guahsikai nuai-ah, thosi thovai nuai-ah i gam i lei a zun ding le a kem dingin ah tuni in ah khua tuamtuam ah mate mipite a dingin ah a panpih theih a om le panpih ding, mipite a huh theih a om le huh ding, mipite sungah khua tuamtuam ah kilem lohna om le bangci bangin ah a kilemsak thei ding, ki-itna bangci bangin omsak thei ding, mate gal le sa lakah a saltang a om le zong bangci bangah ei sungah la ding mate. Tua ahih manin ah i minam galkap ZRA EC te pen tu laitakin ah gamvanin a kuan laitak hi. Tua ahih manin i Tedim khuapite zong tu laitakin ah galkapte in ah puah, Zogam galkapte in ah puah in zun in ah Tonzang khuapite zong tua bangmah hi. Inn kim inn pam ah mate lauhuaina sihtheihna bomte maite tu laitakin ah ZRA Eastern Command in ah galkap mangpipa mahmah hi zongin ah tu laitakin ah khuapite ah tua bangte a om loh nading, mi mawkmawk khat in zong sih lawh lianga a om loh nadingin ah tu laitakin ah koi tengah sihtheihna om a, koi tengah liamna baina om hiam, hong tuaksak thei ding nate om hiam cih pen tuni in ah Zomite i ki-itna, i makaite in ah i mipi sapihte hong itna tua zah hi. Tua ahih manin June kha ni 1 ni-in zong Zogam galkap mangpipa tungtawnin ah ZPCC tungah CFO te kithuzakna tungtawnin ah ZPCC page tungah ahi zongin ah, website tungtawn ahi zongin ah, mipi galtaite ahi zongin ah inn le lo zuanin ciah thei ding hi cihna tungtawnin ah zong a kimukhia suak hi. Pasian thupha hong pia, galtai inn le lo zuan kik dite zong lungnuam takin a zuan thei hi. Tedim hi taleh khitui naptui tawh kidawnin motorcycle a nei a haute in ah a ciah nuam peuh a mawkna in zangsakin, mawtaw neite in ah a mawkna in zangsakin, kidawnin an nek tui dawn buhtang antangte kipua in inn lum lo lum kizuan ahih manin tua pen a lungdamhuai mahmah khat hi. Tua ahih manin i Tonzang khuapi zong tua bangmah hi. Online social media tungah i et ciangin ah a ciah nuamte mataw, ken ka motorcycle hong zangsak ding hing a mawkna in, a ciah nuam peuh nong zasak un, a kisamte hong huh ding cih zah dongah ei le ei tu-in ah a kihuh thei dinmun ah i mipite khat le khat a om i hih manin, i Zogam galkap ZRA ahi zongin, tu laitak ZPCC ahi zongin, i lunggulh pen tua mah hi. I mipih i sapihte kipumkhatin kihuh in ki-it peuh lehang bang kilem lohna om ding hiam? Ko Zomi hi ung. Hih ka gam ka lei uh thu nei nung mate. Hih Chin State sungah Zomite mun le gam ko a hi ci-a zingvai i hawm theih nading, ei le ei gam ke kician a i din theih nadingin ah tuni-in ah i kalsuannate Topa in hong dawng in. A beisa sungin ah 2021, 22, 23 sung bangin ah i hih zelzul hangin ah tu-in ah kum 6 bang hong lut ciangin ah Zomite i ngaihsutnate hong kikhel in, ki-itna, kipumkhatnate hong khangsak in. Tu laitakin ah i khuapite, i khua tuamtuamte ki-it kipumkhatna a om theih nadingin ah i makaite khualzin in na i sepnate tuni-in maban kizom thei ahih manin Topa in lawhcinna thuphate hong pia hi. Tua ahih manin ah mapang khawm ni. I galkapte zong khua tuamtuam ah tu laitakin ah buaina tuamtuam ahi zongin ah, gal le sa lakah i thu i late a puak ahi zongin ah, koici bang kinungta ding, koici bang na sem ding, pangkhawm ding, i gam i lei ah suakta takin ah om thei in, suakta takin ah zingvai i hawm theih nading bangci bang kalsuan ding hiam cih pen tuni-in ah i galkapte zong gamkuan in a pai kawikawi laitak uh hi. Tua ahih manin Zogam Charter tungtawnin ah i kipumkhatnate khahsuah loin, i ki-itnate Zomi sisan nam khat, laigui zom, sungtah putu, beh khat phung khat a kizom dimdiamte ahih manin ah a kikhen thei ding kuamah om lo ahih manin, tuni-in ah i Zogam Charter in tua bulphuh ahih manin, tua mah tawh i kipumkhat nadingin ah mapang khawm ni. Tua ahih manin zing ciangin ah zong kimu ding i hih manin, tuni-in ah a diakin ah bang kisasak hiam, bang update om hiam cih leh, a beisa in ah women, Zomi numei nasem kipawlna in ah a diakin ah Zogam sungah dammawhte ading zatui zaha mate, a khualzin zo lo kivel nuamte ading zatui zaha le gam sungah mate khua tuamtuam ah painate hong sem a, galkapte na tuamtuam ah mate, tu laitaka ZVC mate, Zogam Vaihawm Pawl kipawlna, tu laitakin ZPCC department sungah tu laitaka i nasempi ahi mate, khua sungah lampite bang cih ding, koici pa nuntak ding, inn le lo kisiate hi ta leh a tuamtuam haksatna tuakte bangci bangin ah panpih ding cih pen tu laitaka a sem, tu laitaka ZVC ahi zongin ah, tu laitakin i galkapte tawh khut kilenna mapangte ahi zongin ah, i gam i lei ah tu laitakin i ki-it i kipumkhat nading i gengen pen i kimuhkhelh nading hi lo a, i ki-it laitaka i thukimna, lungkituak a i om laitaka lungkituak a ankuang umkhawm a, lungkituak takin ah i gam i lei hih bangin i kalsuan nading, i Zogam hih bangin kiphut hen ci a, Pasian hong thukimpihna tawh khut kilen a kingawngkawi a, i thukimna i maban Zogam Charter, Malaysia Kuala Lumpur khawmpi 2019 thukimnate siksan in ah i kalsuanna pen tuni-in ah Zomite in ah a gah a kimu toto ahih manin, lungkia kei ni, thasan ni, pangkhawm ni. Tua ahih manin ah i gam i lei ah ki-itna kipumkhatna mah a siksan hi hang. ZPCC, ZRA East in ki-it ni, kipumkhat ni cih pen i Zogam Charter, 2019 Zogam khawm, Zomite i khawmpi a khatveina i neihna tungtawn a thukimna i siksan mah bangin ah i maban ah zong tua mah hong hi ding hi. I lawhcin nadingin ah zong tua mah siksan in ah mapang khawm ni. Tua ahih manin i Lucky Star One te zong kihong ding hi ta ahih manin ah a lei nai lote na lei un la, tu kha sungin ah a kihong ding hi ta hi. Tua khit ciangin ah ZNV khop member a lut nai lote lut ni, mate, a pua panin ah online, social media tawh mite gen tawh, mate, a na a kisem ding hi lo a, i gam i lei na it leh koi bang kikalsuan hiam cih na theih nop leh tuni-in ah i ZNV khop member lut in ah tua sungah i minam i gam adingin nasemte panpih in ah siangtho takin ah i kalsuan ding pen a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin i online tungah zong hong suak ding hi, a lut nuam peuh kilut thei tawntung ding hi. Tua ahih ciangin ah hanciam in ah mapang khawm ni. Tua khit ciang like hong piate hi ta leh, share hong piaksakte hi ta leh, comment hong pia hi ta leh, tuni-in ah a beisa 2021, 22, 23 te sangin ah kikhangto zaw in, kammal hoihte hi ta leh kizang siam, idea hoih nono kipia siam, itna kam kipia siam, kimuhkhelhnate, kimuhtheihna, ki-itna ah kipia siam i hih manin, a taktakin ah tua banga na i sep theih nadingin ah Pasian in ah tuni-in i lungsimte hong heisak in ah i mabante kizom zo thei suak hi. Tua ahih manin thasan khawm ni, kipumkhat ni, i gam i lei, Zomite i ki-itna, i kipumkhatna pen Topa in ah hong thukimpih a, i mabante hong gualzawhpih semsem nadingin ah hih bangin ah fundraising kizong zel in, a lunglut a veite, minam a it taktakte, mate, sepkhiatna tawh itna kilak thei bek ahih manin, upna pen sepkhiatna tawh kilak thei bek ahih manin, um ing na ciang na sepkhiat kei leh na upna pen a om lo. Upna nei ing cih na lah theihna pen na itna, na khahkhiatna hi. Kimuhkhelhnate itna tawh gen ding. ki-it lohna a piangsakte itna tawh gen ding cih pen tuni-in ah sepkhiatna pen upna ahih manin ah tuni-in kipumkhatna mah a kihanthawn i gam i lei ah i galkapte thahat nading le i galkapte nasepnate lawhcin nadingin ah na pankhiatna, na hanciamnate tuni-in ah Pasian hong dawngin ah na sum na paite tawh kinungta thei, nikten puansilh silh thei, maban kizom thei, ZPCC in ah a maban zom thei, i gam i lei a dingin ah a zing vaihawmna maban kizom thei dinmun ah kalsuan hi cih pen tuni-in ah sum le pai tawh mapangte khempeuh in ah i theih ding le i thalak theih nadingin ah kihanthawn hi hang. Khua tuamtuam ah galkapte zong hong zin kawikawi ahih manin i Zogam galkap ZRA Eastern Command hong zin kawikawi ahih manin panpihna gil a kial le zong thasan ni. Mipite huh ding a kisap le zong galkapte tungah huhna ngen ding hi hang. I galkapte i gal hi lo a, i mi i sa ei mah i hih manin ah huhna kingen thei ding hi cih pen a kihanthawn hi hang. Tua pen i lungtup, i sep, i maban hi. Topa in ah thupha hong pia ding hi. YouTube pan hong ente zongin ah Topa in ah thupha hong pia hen la, share na piaksak un. I Zogam Charter pen zogamcharter.com ah zong ken thei ding a, i page tungah zong ken thei ding. Tua ciangin ah i kalsuan ziate nisimin ah, kalsimin ah hong ki-update to ding. Hi tak panin ah ZNV khop member zong hong kizawn ciangin ah hong lutlutte zong Topa in ah a zah tampi in ah na veina, na itna thuphate tawh hong thuk ding. Tua ciang hong lut nai lote, gam le lei it a, online tungah lai at atte zong member ah na lut, na nawh lut nading un ah hih lai mun panin ah ken hong zawn ing cih pen tuni-in ah hong hanthawn ing ei. Topa in thupha hong pia hen la, zing ciangin ah zong hun a lem le kimu kik ding hi hang. Tuni pen a thakin ah i Zogam galkapte gamvan in ah khua tuamtuam ah hong kuan in ah, khuakim ah ki-it kilemna, kipumkhatnate na sem in ah khua tuamtuam ah i ki-it nading le tu laitakin ah Zomite, Zomi State dinmun ah i tun zawh nading, gamke kician khat in ah ei le ei i ki-uk zawh nadingin ah i kalsuannate thunget a kisapna hi zongin, panpih a kisapna hi zongin ah maban a semkhawm i hih manin Topa in ah i masuan ah hong ompih hen la, Zomite zong leitung bup ah gam 40, gam 50 kim dekdek nai ah a kithehthang Zomite zong ni khat ciangin ah mate Zogam nuam ah kigawm ding le Zogam leitang a it ding, a vei dingin ah na neihsate piakhawm dingin ah Topa in a thakin ah lawhcinna le veinate hong guan hen la, zing ciangin ah kimu kik ni. Tuni pen i update ding tua teng ci ni in ah Pasian thupha hong pia hen la, theihnop ahi zongin ah telnop om le zong comment ah na at un la, tuate zing ciangin ah hong update ding hi ung. Tuni pen comment i page tungah, hih live tungah comment na deih bangbang na at un la, i khantoh nading, i ki-it nading, i minam vai bang ciangtung, i makaite bang kisam, i makaite tua dan hi leh cih ngaihsutna idea, i makaite sum a kisam hiam, ken pia khia nuam ing mate, ci-a ki-itna, kipumkhatna idea pia nuam khempeuh in ah comment na pia un la, zing ciangin ah dawn theih dawn takte zing ciangin ah hong kidawng ding hi cih ken tuate hong vaikhak ning ei. I tawp nadingin ah ken thungetna hong nei ning in ah, mipite a ding tal i gam i lei a ki-itna, kipumkhatna mah bulphuh ni. Tuate a om semsem nading i Zogam Charter tungtawn, i Zogam Charter tungtawn in ah Zomi State dinmun ah i tun zawh nading, tua ciangin ah Zomite i kipumkhat nading, Zomite hong kilemsak lo, kha gilo nasepnate khempeuh Zomite sungah, Zomi laizom unau khatte sungah tuate kha gilo nasepnate a bei nadingin ah tuni-in ah thungetna tawh mapang ni cih ken hong hanthawn le tha hong cial ing ei. Ken i tawp nadingin ah thungetna hong nei ning in ah, tua ciangin ah zing ciangin ah kimu kik ni ei. Lungdam ngei Topa, hunte nong pia a, hun phate nong pia a, Zomite ki-it kipumkhat nadingin ah tuni-in ah ka siksan uh Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate tungtawnin ah hong piangkhia Zomite i lungtupna, Zomite zingvai ding, ka kimakaih zia ding uh le ka kalsuan zia dingte uh nong khunsak thute a zuih siam ding le a kimakaih siam ding le a nungzui siam ding le makaite a makai siam ding le a hangsan ding le, aw, ka lunggulhnate hong tangtunpih dingin ah tuni-in ah hih bangin ah kalsuan ka hih manun, mipite tungah zong Topa ki-it kilemna, kipumkhatna, Zomi sisan nam khat, beh le phung kizom dimdiam sungtah putute ki-itna kipumkhatnate a hong pian semsem nading, tu-in zong a beisate sangin ah zong 80, 80% bang kipumkhatna lamah nong kha a, ka gam ka lei uh ah, aw, ki-it in ah, kipumkhat in ah, aw, Zogam Charter bulphuh in ah, aw, khut khat tawi khe khat khai bangin ah kingawngkawi in khitui luang in ah ka kituahkhop ding uh hunte nong naisak semsem a, tuate Topa ngak lai in ah tua dinmun ah ka tun uh ciangin ah zong Topa nangmah in Zomite, aw, hong nawk thei, hong buaisak thei, a beisate bangin ah ngaihsutna hoih lo hong guan theinate panin nangman hong dal inla, Zomite tuni-in ah lung kituak in ah, khut kilen in ah, aw, thukimna pawite kham in ah 2019 neihna ka neih uh a khatveina khawmpite mah bulphuh in ah, a kik hong pai lai dingte ah zong kingawngkawi mah kithukim mah in ah, aw, gualzawhna pawite ka kham zawh nading un Topa nangman a thakin thupha hong pia in. Nangman tuni-a ka genna tungtawnin a kisam sum le paite hong sik inla, ka minam sungah Topa tuni-in ka kalsuan zia uh Topa, Aw Zomite adingin ah tuni in ah Zomite zingvai kihawm zia ding ka gam ka lei uh ah ka siksan uh Zogam Charter ahi zongin nangmah in ah Topa nangman hong thukimpihna tantan ah ka kalsuan mah bang un ah tuni in ki-itna kipumkhatnate masuan in piakkhiatna tawh mapangte, hong piakhia nai lote, ZNV khop member lut nuamte, gam tuamtuam ah palaite, gam le lei ah nasemte, galkapte, mipite, gam le lei ah haksatna tuak, gilkial dangtak kamte, an nek tui dawn kisam, buhtang antang a lei zo lote, aw nangman nopna le ki-itna le kipumkhatna le kihuhnopnate a nei dingin Zomite nangman thupha hong pia a, aw gamvana kuankhia ZRA Eastern Command-te ahi zongin na kem inla mipite tawh kilungtuahna le mipite tawh khut kilena nasep khop theihnate a khan semsem nading le nangmah in Topa ka thu ka late uh, ka gal ka sate lak uah a lenzau loh nading in ah ka mi ka sate uh zong Topa ka gal uh a suah loh nadingin nangman kipumkhatnate hong guan inla ki-itnate hong got ding uh tin tuni in ah ka khuapite uh hong kepsak a, aw ka mi ka sate uh khua tuamtuam hong kepsak a, ka mabante uh nong zoppih zawh semsem nadingin muandang suandang nei loin ka hun ka vai khempeuh, ka ngimdang ka tupna ka sawmna khempeuh uh, aw ka gumpa ka Topa uh Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin nangma khut kuah muanhuai suah hong ki-ap ung ka Topa Jesu ka Pasian aw. Amen.